Bamwe aha bantu ababaire bari omu rukiiko oru bagizire ngu n'amazima abeebembezi baabo abatebeekaniise omukoro gwa Purezidenti bakasharamu kuhunamira enshonga z'abantu ba Kyenjojo tibaazigambira Purezidenti ekitabwire abantu aba. Obu tuba nitukoma abeebembezi kwija kutwebembera, tunihira ngu baija kuba eminwa yaitu h'abo abatukomere kusindika haiguru. Baitu kubingwa kwa Purezidenti kukooleka ngu abeebembezi aba twakomere kuba eminwa yaitu, batahikiirize omurimo gwabo kuba eminwa yabo, kuba eminwa yaitu emindi. Habwokuba bakatweta tuteekanize omwoleko kutandika mu biro bibiri. Ekiro eky'okubanza tukagenda Nyarukoma ngu rdc naaja kutumiitinga kutuheeza ebiikaro mbere turateeka ebintu byaitu n'okubirekodinga. Tukagyayo ataija. Obu araija atakaikaliire yamara kuhika, nabanza kurambura emyoleko nukwo naikarra n'embazo nitandika puroguraamu nizitandika. Kyonka abeebembezi baitu tindikwija kubajuma, abeebembezi baitu ibo batakyenda. Ninihira bakatiina kubasukura amabanka habw'ebi baali bakozire. Omu h'abeebembezi akanduma muno kandi yansaaliza. Akagambira purezidenti omukoro gumazire kuhwa purezidenti arikurambura ngu ensinganto ebintu baleesire ebi niyo puroguraamu ya YLP oTMC. Geoffrey Kagoro, Meeya wa Kyenjojo Town Council hamwe n'abandi bagizire ngu Kyenjojo eine ebizibu bingi ebi Purezidenti ashemereire kumanya kwonka abeebembezi ab'ahaiguru tibabigambireho. Nibabonabona hali abantu ab'amaani abaliyo babarwanirra babaihaho amataka gaabo. Kyonka Mukijara bakaimukya emikono emikono. Twasaba aba master of ceremony boojo boojo bazaho abantu abo boojo bazaho abantu abo ningira mukaturora twikaraga twetaaga. Paaka tekozirwe, akatare tikaroho, ekyorooni enku omu kyorooni, enguudo tiziroho, abantu n'amaizi tigabaireho, hati n'abantu Tutwiremu kurugayo kwegambirra na gaapu bagitwimire tutakwija kutunga amaani amaingi tukabakira. Mushabe George William ori Chairman w'ekigombe kya Kyenjojo Political Think Tank hamwe na Wilfred Kazooba orikukora nk'ow'ebyamakuru omu kigombe eki bagizire ngu abeebembezi ba Kyenjojo ebintu byabo bakabikora bonka tihaine muntu weena ou baayibaizeho. Beeta abakuru b'ediini, beeta abakirintu, Beeta ensinganto, beeta abakyara, beeta abebembezi ha mirengo y'egomborora, beeta ba district councillors, beeta NGOs, beeta ebitongore byona ebibakumanya by'omugaso omu district ebi abanyamakuru baikarra nabo bakora program nkoku president arakoraki omu rubuga orunu rwona. Mukuru w'abasubuzi tinkumanya bakakweta. Amakuru aga gashakwa Dan Basibye.